Hello guys, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan, pini abangke nanglitum aphan neli nangpaklang ponji angdeng do, lasi kecheng bejut kedo-an ke nanglitum a video hedi skip dare noi, lapen ke nangtum lang-ik thornon, lapen ke hedi pini nelitum ladak kedo, lake nangtum kadokave tame chini pon, neli a video tame upload etlo, ladak abang nelitum kedo ke Langmili si do don atum. Langmili alongsi dolo, lapen ke pini abangke hedi la nelitum nangpaklangji adim dopikji, lasi kecheng bejut kedo-an ke nanglangdun thornon, neli angton kejut, kecheng bejut kedo-an nangpaklang pon. Aphrangsi nangtum aphan isi pachini kangtung lalo, ladak la ningjirpi nai le mati de dak bong hem lo, jo lake bathroom lo, bathroom, lapen ke labangke ahem lo, la ka details paklang pon jo, ahem lo, lapen kangko adunthu kejun alang sitame heloving don atum. Lasi kejun alang sitame nangtum aphan paklang. Lake kejun alang lo don atum jo. Oh, jo, nangtum paklang pon jo. Harnuk vik an jo. Oh, pan jo. Lake kejun alang lo. Lapen ke ladak kedo abangke daksi dolo don atum, lake ahem lo, kadokave aphan sitame paklang ponlo. Non abangke paklang ponji an paklang ponlo, anke non paklang ponthupo, la non si hedi kedo milang mati, non si mane kecheng lang pi hai. Anpar ke dak abangke jo, jasemet Kankroi arong jo. Jo, Kankroi arong lo don atum jo. Kankroi arong lo, lahai ke Kankroi arong side lo. Non lahai kove haihui non si ebom lang. Lapen ke mensupi hai do, lapen sondon athe masi dopik jo, jang krai anpin lo sondon sitame. Jasemet lapu ke hedi la nampi angbong lo, mane aphrang hedi don atum. Isi manghumeme lame lapulo, aphrang ladak hedi Dimasa aron ahut nangchingbe arat side lo don atum, laso arong ke ho. Laso arong ke hedi, laso arong pupe arong dopik, arong amen amen do-olo non ke. Jasemet netum ke abangke Ingti arong lo, sitame lason athaksi hedi ahin ahin pen mane ladak jitu kedodun atum ta dolo, la aphrang hedi relief camp pu labangso kedo arat side lo don atum, non netum ke abang adim ke. Lasi kosto ta kosto adim hedi, sitame la-an kosto angbong pen jo, lahai special special ahem jo. Latrine bathroom pen danglok, lapen ke lapu hormu stock room, lapen ke lapu nai tame school ahem. Non abangke do hem. Non abangke tangte kecheng bejut nanglangdun. Okay, don atum, non abangke hedi jo. Ahem ke lahenlo, angsong pen tame paklang ponlo kadokave aphan sitame. Jasemet ladak ali tame mepik anlo non ke, mane ladak ice cream ma, pipine ice cream dolo he, ladak kevan. Lake jasemet dak ke aphrang Dimasa aron ahut kevang arat side lo. Aphrang arong ke, arong ban kepu ho helopik an la. Tame details neli nangpaklang ponbompo. Non abangke mane lapu dak abangke Lukhi Mon Mondir. Lason hedi aron imi he. Lason, lasonsi akhi kaprek kaprek dolo, Christian, Honghari, Hindu, lason lason dopiklo don, lasi details neli nangpaklang ponbompo. Anpar ke dak ke dukan lo. Hop puna tame dukan dolo. Lapen hu pan ke dak ke mondir jo. Lukhi Mon Mondir. Paklang ponlo. Lapen lapu aleng o laso atovar hedi alengpik an ho. Ke dak ke dukan dolo jo. Lasonsi aphrang la Dimasa aron ahut nangchingbe arat side lo, aphrang arong ban kepu ho helopik an la. Tame non abangke hedi lapu nasi nangdothulo. Lasi kadokave aphan tame details nangpaklang ponbompo, nanglangthu. Okay, don atum, non abangke train ali an damra-i lapu he. Mane asap o nangtum mane paklang ponji, lapen ke rat aphan tame than ponpo. Lasi nanglangthu details tame neli paklang ponbom. Ladak abang ajaga amen ke Langmili pulo don atum, lapu abang la train ali lo, la train ali par lo pulo tangte hapu abangke hidi side lo don atum, lasi nangpaklang ponthubompo, nanglangthubom. Okay, don marli, non abangke jo, lapu abang hidi side lo, aphrang arong aban hapu do, lasi neli non la lang an tame thesojol pune pine langroi hete hedi nangtum aphan paklang ponji. Lapen lapu abang la railway station lapu ke sidha damlo pu tangte lake ha Langsoli alo chuki damtang neli nangpaklang tang anatlo. Lasi non abangke tangte nangtum aphan la langroi anat abang nangpaklang ponji lo pi alo jo. Non dambomlo, lasi nanglangthubom kadokave aphan sitame paklang ponpo. La Langmili jagat koson ma kopi ma. Jasemet pet abangke kadokave aphan sitame neli kethan kangtung ke mehet than-etlo. Aphrang Dimasa Kuki pu aron ahut nangchingbe arat side lo, neli halaso arong along non kedo dam adim abangke. Lapen ke isi manghumeme lame lapulo. Nangtum aphan neli approve non mayam paklang tete ta arjulongbomlo. Jasemet la Langmili pu ahavar along ke hedi don atum. Neli nangtum aphan nangthan ponpo, asurit meme. Ma lapen chethan nang pu tangte ilitum mane akereng ma pansin neli mathadam mate munthidam. Isi alam abang lalo. Hala ilitum nat inghet pu hedi, laso a-inghet arong ke hedi don atum. Ladak ke arlong si kacheman. Lasi neli mathalo arlong kecheman ke thengpi pen tong keman ma pu labang ta tina meme. Sitame ahokpet arlong keman neli theklongveklo don atum. Lasi mo arnisi nangtum aphan neli paklang ponji. Lasi kedo-an ke nangtum nanglangthubom, neli non sitame nangpaklang pon pabor-ipo kisuman kisuman ke. Jasemet ladak do jo don atum jo. Dolong bonai, aphrang ke dolong ave, non ke dolong bonai le jo. Chek adelong si bonai ponlo. Lapen ke Non abangke hedi mane jo lapu-an abangke thengpi side lo, hula ta inghet arong lo don atum. Ola, ola he la abangke inghet arong lo, la neli nung ke. Inghet arong laso room ta hoitu dokok ta thek arlong. Lasi dak along abangke arlong ke kompik setame penang an ahormu ke mane lasonsi cheman ponlo. Lasi kadokave aphan setame nanglang thu bom nangpaklang pon bompo. Lapen ke langroi abang lalo don atum jo. Laso alang tame aphrang ke thepik lapen chinglu bomlo. Laso alang, alangroi amen ke Thesojul pusi ki-ir ponlo don atum. Lapen ke aphrang arong ban ke helopik an lang, dak pen kilometer pho therok abang dolang don atum kedam nangji helovik. Amatsi neli bang hadan bai paklang dam un-edetpo. Lapen asurit meme neli nangtum aphan labang kepaklangji aphan ning dolang. Lasi kadokave aphan setame arlong abang neli hala inut kachini abangphu aphan neli hang ponpo, neli nangpaklang ponpo don atum. Lasi non abangke tangte nanglang thu bom mo, lahelo Thesojul aroi lo, alang setame neli adung setame paklang ponpo, lasi kecheng me kedo-an ke nanglang thonglo don atum. Tangte nangpaklang ponpo. Don atum lahelo Thesojul aroi, alangroi alang lo. Lapen ko-an kachithing, ko-an kachithingthe ma nangtum paklang ponpo, don atum. Lahai henlo Thesojul aroi lo. Lapen lahai ke belek athengpi don atum. Tame lahai athengpi tame arlong chemandet thek. Dak ke arlong pu ya ke nangtum theklonglelo. La jitu original arlong ke theklonglelo don atum dak ke jasemet ke jo. Paklang ponlo original arlong ke dak ke theklongji aphan ke avelo. Non nelitum ke abang ke hapu ik punu asopo do bonglo Ronghang sangho. Lapen non neli belek belek tame nangpaklang pon bompo don atum dak ke. Okay don atum jo, Trinali arlong ke jo son jo. Jo. Kepherang tang ya jo don atum jo. Colour hedi. Kepherang tang hedi jo. Paklang ponlo. Don atum, non abangke neli kangni lun adim ke daksi dolo, Langmili alongsi dolo don atum. Thesojul aroi kedam atovar along. Lasi non abangke nangtum aphan